Iawn, tîm coch, dewch fan hyn. Tîm gwyrdd, dewch fan hyn. Olwen, wyt ti eisiau casglu peli i'r tîm coch, tair pêl, a Kayla, peli i'r tîm gwyrdd, tair pêl. Gweithiwch gyda phartner, work with a partner. Gweithiwch gyda phartner. Un, dau, un, dau, ciciwch a pasiwch, kick and pass. Ciciwch y bêl yn ôl ac ymlaen, backwards and forwards, ond ciciwch yn galed, kick the ball hard. Dyma bêl i chi, when you hear the chwiban, whistle, stopiwch. Pawb yn barod? Bant â ni! Da iawn bawb, arhoswch gyda'ch partner. Stay with your partner. Dim siarad nawr, no talking now. Gwrandewch, listen. Y tro hwn, this time, one partner to stay where you are, a'r partner arall i redeg i'r chwith, run to the left, a rhedeg i'r dde, run to the right. Ciciwch a phasiwch, kick and pass, ciciwch a phasiwch yn ôl ac ymlaen. Rhedwch yn gyflym, Pasiwch yn ofalus, carefully, yn ofalus, ond, but, ond, ciciwch gyda phŵer, kick with power. Ciciwch gyda phŵer. Iawn? Pasiwch yn ofalus, ond cicio gyda phŵer. Pawb yn deall? Ydyn! 3, 2, 1, bant â chi!